Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 17, versikulo 8. Adda dagiti tattao amang ipagaro, akaslas sa lamang ka ti pasuksok. Patyenda ama aramida ti amin abanag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno candia. Anya ka di dayto insangpet mo, daddy? Trak-trak dayta, anak ko. Napintas nga ayam dayta. Ha? Tsak kayat? Paltug-paltug ti kayat ko. Diyan dabala na. Amangan mat no tila mapalpaltugam. Basta palpaltug ti kayat ko. Sige, igatangan ka inton bigat. Di igatangan. Tsak mapan iji school. Wen, igatangan ka inton bigat. Igatangan ka. Anay ko! Anay, may pinaltugam ti sakag. Ay na, nagsakit ti tamaan dayta. Pinadas ko laang mat. Natamaan ka maten. Saan mo nga irabrabak dayta ta nasakit? Day taman ulong ti pangipadasak na matamaak mat laang. Saan ko naklangarudan ta nasakit? Ay na. Anya ka di mapaspasamak ditoy? Ay na, nagsakit di sakak a pinaltugan na. Ita daytoy kanuulog ti saruno na apaltugan. Una yun. Pelet gan laang dayta. Saan nga agdara ti matamaan na? Uray amam ta nasakit mat. Anay ko! Apay abinagsul mo ti imak mabaan iti lapis. Apay ngay, agdardarang agpaiso day ta imam. Apay akasta. Lapis lang mat ti panang bagsul ko. Arasagit mo daytoy. Nagbastos ka matan nga ubing? Asino tinangisurukan ka itikas na nga aramin? Apay ang pagsasawam ti anak ko, ha? Asino ka? Kita ang ti ima ti anak ko. Binagsul na babaan iti lapis. Bayadak ti panang bagsul ti anak ko, iti anak mo. Alaing ka ipaagas. Saan ka tapagsasawam day ta anak ko? Nasakit ka di pala ti imam, anak ko? Wala nang naut-ut. Apay abinagsul na ka. Limabasak laang mat nanang. Talaga ang loko-loko day dyan nga ubing Imbes ngamin nga anawaan ti inana. Saan mat? Taisakit na paykat din. Iso ti kanayon nga nawaon ti maestrami ijay pagadalan. Ti kasayaatan nga aramidam. Liklikam day jay nga ubing. Ang mga nusaktan na kamanan. Tadimot ngamin anawaan di akin anak. Wan nanang. Iso ang mapanuinuyan day jay nga ubing. Tadidamot ngamin anawaan. Dapay binarasak na kat binayadan jay inana. Ado siguro ti kwartada. Uray ado ti kwartada. Saan arumbang ti kasjay nga aramid na. Amang dangran latan. Amom ka dihani. Idi inikak iti kwarta pagpaagas na di binagsul ni Nash. Saanan ang nagriri di pobre nga inana? No kasta. Kwarta laang ti katapat na. Anak ko. Lalaki ka di ti binagsul mo. Babae, daddy. Pumanag na. Kat madama ti surat ko. Isuan naruruda kat binagsul kon iti lapis. Basol na matlagayam. Saan mo kuman nga inikan iti pagpaagas na Tabasol na matgayam. Tapno malpasan ti Riri. Inika ko na. Tapno agsarda nga dya inana. Sabagay, pangbiitan ti kasta. Bayadam kat mabusalan tingiwat ti sumanao. Ikargak man day ti trak ko di ti agdan. Tapno inton bumaba ni Mila. Kat madalapos na. Mapana ko ni Jibaba. Takitag. No may madamdama. Nagpangato ngamin kahit. Dayta. Urayat nga umulog. Sa
Saan kasta ti bumaba iti agdan? Magnaka. Saan kakot nga gilos akas la aso? Anay ko, pingin kabil mo ti ay ayam mo ijay ayan ti agdan. Anyat basol ko ngay. Nagsak... Apaya di mo kita ti pagpagnaam. Bakbakitan kan, di mo amo ti magna. Anya man ang di mapaspasamak ditoy. Ni Mila, mami. Saan ang magna iti agdan? No dikit nagilos. Ha? Saan na nga inusar di sa kana? Di patong na ti inusar na. Nabadda kak ti trak-trak ni Nash ngayong kabil na ijay agdan, ma'am. Imbag ano, saan ang nadadaol di ay ayam mo, anak ko? Anya, madanagan kayo iti trak-trak. Hindi yu pa'y saludsudan no kasanuak. Napatugawak, saak na tulid. Nasakitanak, ma'am. Kat, asino nga ron ti aking basol? Apay, adi mo kitkitaan ti pagpagnaam, ha? Agbiro kayo iti sabali akatulong yung, ma'am. Diyan kun maanusan ti ugali ti anak yu. Apay ang awan ni Mila. Pimanawan, honey. Taapay. Sapay narigat ti agbirok iti katulong. Ay, Inkabil ko ti ay ayam ko iti ayan ti agdan. Kat napaddakan na. Dayjay. Nasaktan. Kat nagawi din. Ti parikot ita. Awanan ti katulong tayo. Ni mamim ti marigatan. ado ti mabali na maala katulong dita. Nasayaat no adda mabirukam. Ay, no awan. Kasanon. Anak ko, dandanikan ag graduar iti kolehiyo. Malagip ko gayam jay sigud akaadalam. Asino akaadalak, nanang? Ijay ngay nang bagsolkan ka iti lapis. Saanin ni agad-adal, nanang? Nagbalin ang barumbado. Kaadwa na kas jay ti pagbanagan ti tao. Ngaan anakan ti dadakkel na ti kamalina. Di damot ngamin insuro iti nasayaat. Rabiin. Ngamawan pa'y di anak mo. Napnapanan na nga tan aya. Ay, kanayo na pagdandanagan da tao. Inawagam kumaa. Inawag nagringlaang mo ti cellphone na ijisilid na. Kaawatan nga imbati na ti cellphone na dito'y balay. Daddy, mami, at damang kamkamat kanya ka pulis. Saan yung ipagbagang adak dito balay, ha? Sige anak ko. Umanag ka. Tasyaktis sumaho kadag iti pulis. Jack lakit di kaya ti mabalod. Makiariglo kayo kadag iti pamilya tinabugbog. Bayadan nyo. Sige, umunag ka nga rodan. Tada kami ti makaam mo. Mabuti nga ka mabalod. Isong aramidan nyo ti amin. Tapno saan ka may balod. Saan ka nga agda, anak ko? Da kami ti makaam mo. Anya ka dito napasama kay Presinto? Nalpasan, anak ko. Binayadan min ti dadakkel ti binugbugyo. Sandak ka din na tiliwan? Saanen? Ta inawat damat ti pasuksok. Naglaing kayo na talaga, Daddy? Kasta ate kayat ko. Apay ngamin abinugbugyo di tao. Trip milaang. Nakurso na daan mi, tagmay-may sa ngamin. Sa dinuti ng bugbugan nyo kankwana. Medyo pag-iinuman ha, mami. Ay na. Apay ngamin no ituloy mo laangan ti agiskwela, anak ko. Narigat ti agiskwela, mami. Boring. Ikandak man iti kwartayo, mami. Mano ti masapul mo. Ay, jak gayam amo no mano ti bayad ti pintor jilugan na nadalapos ko. Nagasgas ti bakrang na kat impanday di shop. Shop tagbayad. Ay na, kanaayon mo ten nga dakalukwan nga aramidam. Kananya ti orasan. Apay nga itakala ang asumangpet. Apay aya, mami. No nyaman nga oras ti isasangpet ko. Saan kayo ngagdanag talakaya kon? Amok ti raramidak. Asino kumamat tinaganak asaan amadanagan no kastoy nga oras ti panagawid mo. Basta di kayo agdanag. Apay no agpirmi kamot dito'y balay sagpaminsan. Jak kayat ti agkulong dito'y balay, mami. At nakita ka na barta kay Jidalan. Kat jak nakaanos, kat linipak kon. Katanya ita nulinipak mo. Gungguna na ah. Taapay amag na nabartak. Ay, tinakas na
Ada nakakita kakadwa na. Kaya't imbagada multahan dak kano. Tano saan balsandak. Delikado ka nga ron, no kasta. Ikan tayo dagiti barkada na iti panginom da. Nalpasan. Ay na, anak ko. Idi kalman, adaman na nadalapos mo. Ita, kasta man ang tinapasama. Diyak man ang gara. Nailit ti kalsada, iso nasagid ko tilugan na kad nagasgas. Kaslak ngiwat aparot di babae. Busalan nyo man iti kwarta tingiwat na tapno sumardeng. Ay, sige. Lakay. Ingka nga rudan, taing kabusalan tingiwat na dadya tao. Ayos, mami. Anak ko, aganad kamot ngaminan inton sumaruno, tapno saan ka maisagmak? Sa anak to ang maisagmak. Tada kayo kanidadi para tapal iti kamali. Kablawan ka, anak ko. Naan-anay kan nga abogado. Agyaman ak nanang. Gaputa saan ko anadanon da ito'y abaligi, no awan kayo anang bayabay kanyak. Dakkel mo tinaramidam, anak ko. Kan babaan iti scholarship. Dakkel ang nakatulong kan kaday jay. Kan gapo, iti kinagagat mo ang nag-eskwela. Dakkel iti pamatik a kinaasyan na tayo ni Apo Diyos. Ta isulaang matikamkamangan tayo. Isu adi na tayo binaybayan. Wen, anak ko. Kunada nga rod, tulungam ti baghim, tapno di nakabaybayan tinamarsuha. Hello. Asino da ka di? Police station. Apay, sir. Sige, sir. Umay kami. Bye. Lakay, anya day chay, adanang ko a police station. Darasam, mapantay jay police station. Aday jay ti anak mo. Ha, apay ka no? Jack am mo. Darasam, intan. Piyansandak, daddy. Tapno makarwara kon. Biyernes ita. Katawan ti Wes. Sanda ka mapiyansaan. Kasano nga rod? Maturugak dito presinto? Kapilitan Inton Lunis to, no adda ti Wes. Saan na mabalinda ito'y, daddy? Anak ko. Anak tinangato nga opisyal tinapatay mo. Saan da kayat ti paariglo? Tati kayat da, mabalod ka. Saan? Jaket mabalod, daddy. Saan ka amadanagan, anak ko? Mangala tayo itinalaing nga abogado. Ngam maabak tayo iti kaso. Kapilitan mabalod ka. Adu ti mangi panagnak iti inaramid mo. Adda kami, attorney. Umay mi kumapiyansaan ni Nash. Da kayo gayam ti ama ni Nash. Sigud aka adalak. Kasta ka di, attorney. Tulungan man nga ron di anak mi. Tapno mapiyansaan mi. Ladingitak. Ngam saan basta mapiyansaan ti anak yo. Adupay ti proseso na. No kumamayat ti pamilya iti areglo, mabiit ti kaso. Mabalod ka di ti anak mi, attorney. Awan ti mabalin tayo, nana. Nurumwar babaan iti piyansa, maisublimat laang numaabak kayo iti kaso. Saan nga amin agundaway kat matapalan iti kwarta. Ay na, pangaasim ko attorney. Tulungan da kami. Tagbayad kami. Uray mano. Depende no kasano ti pan nakabista ti kaso. No mapanaknakan ang nakabasol ti anak yo, kapilitan ang mabalod. Kaasimot ti anak tano kasta. Piman mat Anash. Kasanon, mabalod ka din ti anak ta. Ang mga saan mabalin apasuksukan jay dadakkel ti biktima. Kakaiso na nga anak ta. Nga magtungpal iti pagbaludan. Sipod ka ubing na. Mabalin tala ang abayadan. Uno pasuksukan dagiti biktima na. Ang ita, saan tan ang maaramid? Anya ti aramiden ta. Uray siyak. Mariribo ka nakmat. No kasano nga ilisi, ti anak ta itipan nakabalod na. Piman mo ti anak ta.
Nutong palbiyag ti pan nakabalod na. Nanang, malagip yu pa'y kadiri ng bagsul kanyak nga ubing? Apay ka di, anak. Addan iji pagbaludan. Taapay. Anya ti basol na. Adda binagsul na, kat natay. Tidakes, anak tinangato nga opisyal. Kaasimot nga ron no kasta. Diyay matla dadakkel na ti kasla nangidoron kan kwa na iti pagbaludan. No kuma, tainanawa da iti ubing pay. Nga insuro da iti nasaya at agalad. Saan ko maadim makkel abarumbado? Agpayso day ta, nanang. Kasla isuda tinangidoron iti anak da. Iti saan anasaya at apanag-ugali. Iti amin abanag, saan nga agandar ti pirak tapno abungan ti basol ti maysa a tao. Dumteng to ti panawen adi na kamatulungan ti kwarta. No basol ti pagsasaritaan. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo